Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bölügimizni biz qırımtatar tilinde alıp baramız ve adet üzre Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen savaşnıñ istiqametini, seyirini, yüz bergen adiselerni muzakere etemiz. Men hatırlatam ki, biz canlı yayında çalışamız, ekranlarıñızğa rejissörlarımız vaqtınca telefon nomeralarını taqdim eteler, 0 67 63 46 130, Viber vastası ile yayınımızğa qoşula bilesiñiz ya da Skype adresimizni qullanıñız, atr.tv. Buyurıñız, bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün aqiqaten de çoq müim. Aynı zamanda YouTube saifemizge abone olmağa unutmañız. Ne qadar çoq insan abone olsa, o qadar çoq digerleri, bilmegen ve körmegenler, bizim yapqan haber ve programmalarımıznı körme imkânına saip olacaqlar. Bu ise informatsion cebede alıp barğan küreşimizde bizler içün çoq müim bir destektir. Men ise bugün studiyamızğa teşrif buyurğan Refat ağa Çubarovnı selâmlamaqtan memnünim. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Refat ağa. Hayırlı aqşamlar. Ne yazıq ki, bugünki, demek, subetimizni aynen soñki 124 kün olğanı kibi çoq böyle ağır haberlernen başlamaq mecburiyetindem. Zira rus işğalcileri bugün Ukrainanıñ Kremençuk şeerinde yerleşken alış-veriş merkezini roketlernen bombaladı ve Ukraina Cumhurbaşqanı Vladimir Zelenskiyniñ aytqanına köre, çoq sayıda yaralılar, yaralılar ve ölenler bar, atta ölenlerniñ sayısını, miqdarını tasavvur bile etip olamaymız, dep ayttı Vladimir Zelenskiy. Alış-veriş merkeziniñ içerisinde tahminen 1000 kişi bar edi ve şimdi bu bina yanmağa devam ete. Qurtarıcılar anda bulunğan insanlarnı tahliye etmege ve hastahanelerge alıp barmağa devam eteler ve böylece qurtarma işleri devam etmekte. Bu adisenen bağlı ne aytırsıñız? Bu nedir, stratejimi, taktikmi ya da sadece böyle terroristik faaliyet Rusiye alıp barğan? Kerçekten de çoq böyle ağır bir haber, çünki er kün endi alışqan kibi her kün insanları öldüreler, amma kete-kete ruslar tarafından daa çoq böyle aqılğa sığmacaq işte ucumlar yapıla. Bugün bir sıra Ukraina şeerleri bombalandı ve olarnıñ içinde episinden çoq ziyade Harkov ve işte Kremençuk, Poltava şeerinde de bir şey orada urulmış biraz. Amma Kremençuk, Kremençukta siz söylediğiniz kibi alış-veriş merkezi var orada ve insanlar orada kendileriniñ ihtiyaclarını baqtıqları vaqıt gündüz bir şey beklemeyip, işte 1000 kişi var edi alem orada. 100'e yaqın öldürülgen kibi şimdi öyle bilgiler kele. Amma ne qadar olsa da işte böyle bir mahsus urulğan kibi körüne. Çünki o alış-veriş merkeziniñ yanında böyle stratejik fabrikalar ya da bilmeyim böyle başqa bir askeri böyle bazalar yoqtır orada. Añlaşıldı ki, elbette, belki de olarnıñ raketleri biraz yanlış yanlış böyle gönderilmiştir, amma men böyle fikirlerge endi iç inanmam, çünki maña köre ruslar ve Rusiye şimdi kendi strategiyasını, bu cenk strategiyasını deñiştirmege qarar aldı. Burada işte birinciden insanları qorqutmaq, panika böyle çoqlaştırmaq ve Ukraina toplumı tarafından Ukraina hükümetine qarşılıq böyle bir basqınlıq olğanını isteyler. İşte insanları öldürip toplumu ezmege qarar aldılar kibi maña böyle körüne. Çünki tünevin bazar künü saba erte insanlar yuqladığı vaqıt Kiyevge Kiyevni bombaladılar ve çoq acınıqlı 7 yaşında qızcıq, anası bilmeyim sağmı sağ degil şimdi, amma babası öldürildi işte raket kelip. Ve de meraqlısı şunda ki, bilesiñizmi, o qadın Rusiye vatandaşı eken. Rusiye vatandaşı. Tünevin aslı er kün öyle şeyler ola da, işte baqıñız, burada bir qoranta, işte babası öldürildi, balacıq yaralandı, dün ameliyat olundı, anası ölüm hayat arasında. Kendisi Rusiye vatandaşı. Şu arada tünevin daa bir qadını köstermiş ediler. Donbass tarafından evi bombalanmış edi. Oradan qaçıp Kiyevge keldi. Kiyevge kelgen soñ kene de onıñ bu yaşadığı yeri, oraya da bombalar tüşti. İşte er kün insanların böyle faciaları çoqlaşa, ziyadeleşe. Yani asıl da men şöyle tüşünem, demek Rusiye özü içün iç bir böyle manövr içün meydan qaldırmay. Yani yapqan bu deşetli adiseleri artıq Rusiyege zaman keçken soñra bu Ukraina özü-özüni bombalay ve çeşitli propaganda yalanlarnen bularnı aqlamağa tırışmaq fırsatları bermeycek. Buçada, Gostomelde, ne bileyim, Kiyev etrafı, Çernigov, Sumı ve başqa bir çoq bölgelerde bugün Kremençuk yapqanları artıq Rusiye içün iç bir şans, iç bir çare qaldırmay, demek ki, olar daa da deşetli areketlerge azırla kördiler. Şimdi baqıñız, olğan, olmağan bütün bu qırmızı çizgileri Rusiye ya da birinciden Putin kendisi çoqtan olar endi atlayıp keçtiler. Olarğa şimdi artqa da yol yoqtır ve endi olar, oların düşüncesini oları qurtaracaq Ukrainanı soñunca kontrol, urıp yıqtırıp Ukrainanı kontrolüne almağa. Ve bunı da becermediler askeriy yollar, mehanizmlerinden, çünki Kiyevge yaqınlaştılar, az-az Kiyevge girmiş ediler, amma buradan qudılar oları Donbass, Lugansk taraflarını şimdi 3 aydan belli bu sıñırlarğa da çıqmaya olmaylar. Amma Putin'e göre Kiyev'i kontrolüne almaya gerek. Çünki eger bunı yapmasa o zaman aslı hiç bir türlü variantı yoqtur, hiç bir türlü başqa bir çaresi yoq. Alsa da bilmeyim çaresi yoq ama maña köre. Ama işte kene de yıqtıracaqnı bu devleti Ukrainanı yoq eteceğinin planından çekilmedi ve şu sebepten endi maña köre bu işte mahsus askeri ayrılğan yerlerge urduqlarından endi cemaatqa qarşı böyle insanları öldürmek böyle bir yoluna çıqqan kibi kendilerin azır olğanlarını endi köstereler. Ve siz dediñiz ki, Gostomel, Buça, İrpenden soñra şimdi endi bular toqtamaycaqlar. Bularğa endi 10 kişi öldürdilermi, 1000 kişi öldürecekler, bularğa endi farqı yoqtır. Maña köre bu savaşın böyle işte böyle bir keskin şekilde alınacağının biz daa görecek. Bu da başlanğıç mı? Maña öyle körüne. Maña öyle körüne, çünki burada tek Ukrainanı qorqutmaq içün degil de, dünyanı qorqutmaq ve dünyanı Rusiyeniñ şartlarına baş boysunmağını içün maña köre Putin taraftan daa çoq böyle qorqunç böyle uruşlarğa azır olmaya kerek. Çünki soñki vaqıtları aqiqaten de Rusiyeniñ roket saldırıları çoq fazlalaştı. Sadece tatil künleri devamında, afta soñu künleri devamında Ukraina boyunca 50-den ziyade roket bir kün içerisinde fırlatılğan edi. Em Qırım, Qırım tarafından, em Kaspiy tarafından, em Belarus tarafından. Aynı zamanda tünevin aytqanıñız kibi paytahtqa saldırı kerçekleştirildi. Bugün bu şekilde saldırılar kerçekleştirile. Yani bu demek ola ki daa da intensivleşecek bu faaliyetler. Öyle olacaq. İntensivleşecek, fazlaşacaq. İlâcı Ukrainaya bu raketleri ve uçaqları indirecek ya da uracaq silahlarını Ukrainaya Batı ülkeleri ve birinciden Amerika Qoşma Devletleri bu silahları verişleri kerek. Amma ğaliba aynen bu silahlarnıñ berilgeni sebebinden soñki vaqıtları Rusiye böyle faalleşti. Çünki olarnı çoq açuvlattı. Misal olaraq mında artıq HIMARS silahlarınıñ çalışması ve olar böylece intiqam mı alalar acaba? Şimdi Ukrainaya gelip çıqtı ve qullanıla bu top, modern toplar ya da işte artilleriya, rusça dediğimiz gibi. Ve şimdi ruslar bu Batı ülkelerden kelgen. Bu artilleriyanıñ ne qadar olarğa zararlı olğanını şimdi duydılar. Amma uçaqları ve raketleri düşürgen modern bu sistemalar daa kelmedi, verilmedi çünki. Amma bugünle, bu aftalarda, bu aftada Biden tarafından endi böyle qarar alındı ve endi bürokrasi bu bütün noqtalardan keçken soñ Ukraina Amerika taraftan işte havadaki rusların olğan bu raketlerini ve uçaqlarını düşürme, urmaq içün bu Amerika sistemalarını alacaq ve ondan soñra biraz qolayca olabilir ve ruslar şimdi aşıqalar. O yüzden, ne yazıq ki, Ukraina bu silâlarnı bekler ekende, ruslar biñlerce özleriniñ askerlerini cebege atıp, qanlarını töktürip, ileriley, ne yazıq ki. Donbassta, ne yazıq ki, rus işğalcileri ilerilemege devam eteler. Ruslar kendi askerlerin ya da kendi toplumunıñ oradaki meraqlarını düşünmeyler ve ne canlarını acıylar, ne de aslı oradaki durum, ekonomika ve ilâhre düşkeninden çoq çekinmeyler. Men bugün evet saba bu Tatarstan, Başkiriya taraftan bazı internetteki olğan saifelerde bu 3 ay devamında Başkiriya Cumhuriyetinden Rusiye askerligine çağırılğan tatarlar ve başkirlerin cedvelini gördüm. Ukrainada öldürülgen yüzlernen insanlar. Hepsi başkirler, tatarlar. Başkiriyada yaşağanlar, çünki orada bilesiñiz, tatarlar da çoq, başkirler de çoq. İşte baqıñız, diger olardaki, Rusiyedeki regionları da alsaq, orada başqaları da, ya bu yakutlar, burâtlar, ya da udmurtlar, ya da bilmeyim başqaları. İşte Rusiye oradaki rus, slav olmağan milletlerin gençlerini şimdi bir taraftan kendisini, Rusiyeni qorçalamaq içün qullana. Ekinci taraftan o milletlerin potentsialını düşürmek içün, azlaştırmaq içün, oların erkeklerini mahsus askerliğe alıp, oları öldürtti. Bunı çoq anlayışları kerek o taraftan. Ekonomika ya başqa böyle yönelişlere keldiğimiz vaqıt, o neticelerini oradaki toplum biraz endi köre, duya ve sıza, amma biraz soñra 3-4 aylardan soñ, şimdi bilesiñiz, soñki körüşüvlerde de da yeni yaptırımlar qabul etildi. İşte Rusiye er bir Altın embargosı misal olaraq. Altın embargosı, çünki Rusiye sene devamında, men şimdi qaç tonna bilmeyim, amma yüzler tonnalar altın yerin dibinden çıqara da ve bu altını dünya piyasasında sata. Çünki altın tek yüzüklere ya da başqa bile Mücevher. Qullanmaq degil de, altın bu makinelerde, diger yerlerde de qullanıla ve ihtiyac bar altına. Amma şimdi Rusiyeniñ altını satılmasın deyip qarar alındı ve sene devamında aşağı yuqarı bir 19 milliard dollar etrafında zarar körecek Rusiye. Ondan soñra bu soñki toplantıda bu evelden qabul etilgen yaptırımların böyle çeşit türlü arqasından ya da bilmeyim bir uyğunsız teşiklerinden bile qullanmasınlar deyip, oları da yahşı etip bile daa biraz detallerini baqtılar. İşte ne olsa da şu arada başqa toplantılar da keçti de ve Rusiyeni ekonomika taraftan, her bir taraftan durumnı daa çoq zorlaştırmaq içün em qararlar, em praktik. Çalışmalar devam ete. Şimdi biz Rusiyeni ekonomik ceetten, iqtisadiy ceetten boğmaq zarur kerek olğanı aqqında aytqanımız vaqıt, sonuç olaraq biz ne bekleymiz? Mına, yaptırımlarnıñ kirsetilgeni, Rusiye iqtisadiyatınıñ çökkeninden soñra biz neni bekleymiz? Yani bu angi bir protsesslerge yol açmalı? İnsanlarnıñ turmasınamı ki, mence, qullıq mentalitesi olğan ruslarda ayaqqa turıp bir protestolarğa çıqmaq kütleviy şekilde olması ihtimalı küçük. Men siziñ cevapıñıza, sualiñize cevap bermesi içün biraz ters qapıdan kirmege şimdi tırışacağım. Misal içün, bugün Ukrainanıñ bu Glavnoye upravleniye razvedki teşkilâtınıñ reisi Budanov dedi ki, Rusiye içün Bu cenkiñ soñunda işğal etilgen güneydeki topraqları topraqlardan gitmesi tek Putinniñ rejiminiñ yıqılması degil de, Rusiye içün şimdi işğal etilgen topraqlardan askerlerini çekip alması, kendi Rusiye devletçiligini yıqması. Şimdi Budanov bunı söylediğini oña ketirmege istey ki, kendi isteklerinen raat-raat bizim topraqlarımızdan olar boş ketmeycekler. Tek eger Ukraina askerligi ve dünya tarafından Ukrainaya yardım etken destekçiler Rusiyeniñ bu savaşta işte askerligini yoq etmege becerseler. Amma öyle de olsa, kendi böyle isteginen gitmiş olsa edi, gitmeycek añladıq. Amma Ukraina asker quvetleri tarafından Ukraina toprağından quvalanacaq ve siz soradıñız, soñu ne olacaq? Maña köre, Rusiye Federasyonınıñ statusı, sıñırları başqa türlü olacaq, böyle kibi saqlanmaycaq. Şimdi söylemey olmam, eki-üç devlet orada qurulırmı, dört, beş, altı, amma bu sıñırlarda Rusiye qalmaycaq kibi maña körüne. Yani Rusiye dağılacaq neticede. Bu iqtisadiy yaptırımlar ve Ukrainanıñ qazanğanı sebebinden olması, Putinniñ ölmesi ya da bu nasıl sebepler yol açmalı buna? Çünki Rusiye tarafından bütün dünyağa, elbette, Ukraina, Ukrainanı qullanıp bütün dünyağa böyle bir cenk ilân etip alıp barması Rusiyeniñ kendisini yıqtıracaq. İşte bu sebepten, çünki oradaki insanlar, şimdi bu 1914 seneni hatırlañız, Birinci dünya cenki. Ve o vaqıt, cenk başlandığı vaqıt, Rusiyede de çoq büyük eyfori bar edi, böyle bir quvanç şekilde bütün bu Rusiye vilâyetlerinden askerler böyle muzıkanen, bilmeyim, çeşit türlü böyle sloganlarnen cenkke keteler, çünki Rusiye imperatorlığı o vaqıt böyle bir ekonomika ve başqa böyle bir nelerden, yönelişlerden böyle sağlam ve quvetli edi. Arada üç sene keçti ve bu dünya savaşında Rusiye ve Rusiyenen beraberlikte olğan diger devletler bu Birinci Dünya Savaşında olar zarar kördiler, ğalebe qazanmadılar. Ve ondan başlayıp Rusiye imperatorlığı dağılmağa başladı. Şimdi bu Rusiyeniñ Bu Ukrain, Rusiye-Ukraina cenkin soñunda Rusiye zarar alğanınıñ sebebinden bazı Rusiyedeki milletler Rusiyeniñ zayıflığını kendilerin bir şansı kibi körecekler. Birinciden çeçenler, Kaukas tarafı. Ekinciden men biraz ümüt etem Qazan tatarları o tarafları, çünki başqa olarğa öyle şans kelmeycek. Ve bu Vladivostok tarafları da, maña köre o tarafları da biraz bir kereden bilir Moskvadan ayırılmaq degil, mana saña sıñırlar. Amma kendilerin böyle biraz ayrılıqlarınıñ işte ekonomika taraftan daa bir şeyler, daa bir şeyler, soñ bu protsessler ketecek. Soñuna ne çıqacaq, onı baqarıq. Çünki şimdi böyle her kün, er saat nasıl öyle olacaq, böyle bir shema kibi yapması mümkün degil. Amma Moskva kendisi bu büyük bir Rusiye Federasyonıñ siyasiy merkezi olaraq o qadar oradaki milletlerin de közünde o qadar böyle endi bilesiñiz böyle sert körüne. Moskova zayıflendiği vaqıt bu şimdi sert baqan milletler kendileriniñ şanslarını qullanmasına areket yapa bilirler deyip men öyle düşünem. Şimdi Ukraina istihbarat hızmetiniñ yolbaşçısı Kirill Budanovnıñ Financial Timesqa bergen intervyüsından, demek, böyle bir onıñ tsitatasını aytıp. Çünki men de o fikirge qoşulam. O fikirge qoşulasız, amma aynı zamanda o böyle şey dedi: Aqiqaten de mında Rusiyeniñ mağlübiyeti Rusiye devletçiliginiñ olmamasına ketirecek, o sebepten, dep devam ete Budanov, Rusiye soñuna qadar savaşmaq mecburiyetinde, soñuna qadar İşte o sebepten ketire ki fikirge bizge daa çoq destekçi oluñız. Çünki bizim de başqa çaremiz yoqtır. Bizim de başqa bu cenkten bilmeyim qurtarılacaq ya da ayırılacaq yolumuz yoqtır. Biz ya Rusiyeni Rusiyege ğalip çıqacaq ya da biz qalmaycaq. İşte baqıñız ne qadar şimdi durum böyle qara beyaz kibi oldı şimdi cenkiñ soñu. Ya biz ya olar. Evet. Ya soñuna qadar ketecegimiz vaqıt, soñuna qadar degende bu ne aqta söz kete? İşte mana Bu ruslar sadece şimdi Ukrainanen degil de NATOnen de mi savaş añlamına kele? İşte ruslar şimdi ve birinciden Putin, onıñ yanındaki yaqınları şimdi bu soñuna ketecek bu formulanı düşündikleri vaqıt şimdi ukrainler bizden tezce bu işte savaştan qurtarılmağa istesinler, dayanmasınlar, bir-birlerine bilmeyim qızsınlar, böyle çoq panikaya tüşsünler. İşte o sebepten mana bu insanları daa çoq ziyade öldürmek içün bombaladıqlarını men körem. Şimdi nasıl olsa da Rusiyeniñ potentsialı biraz fazla Ukrainağa baqtığımız vaqıt. Er bir Şübesiz. taraftan insanların sayısı çoq, ekonomikasında daa çoq qullanmağa resursları bar, daa bir şeyler, daa bir şeyler. Ve o sebepten şimdi tezce Ukrainanı böyle bir öyle bir duruma ketirip, Ukraina tez tez yalvarsın da toqtatmaq içün bu cenkini. Amma şimdi tek Ukraina degil de bu tarafta siz söylediğiniz gibi Batı ülkeler ve tünevin olğan körüşüvlerde misal içün Johnson ve digerleri bu Baltik ülkeleri ve bugün bu körüşüvde G7 G7. Evet, dediler ki kerek olğanı qadar yardımcı olacaq. İşte baqıñız da bu qarşılıq bir-birine qarşılıq daa çoq ziyadeleşe. Aynı zamanda Belarusnı, yani Rusiyeni şimdi Rusiye savaşqa celp etmek içün elinden kelgenini yapqanını köremiz. Aleksandr Lukaşenkonı bu savaşqa kirsetmek içün şimdi Putin oña basqı kerçekleştire dep aytmağa mümkün ki, atılğan roketlerniñ çoqusı Ukrainanıñ şimaliy bölgesine Belarus tarafından ne yazıq ki isabet etmekte. Siziñ fikiriñizce Aleksandr Lukaşenko buña ketecek mi? Yani ihtimal büyük dep ayta çoqları. Şimdi eki asıl Beyaz Rusiyeniñ sıñırlarından, toprağından bu bütün ucumlar, ataklar olmuştu. Çünki amma Rus askerleri işte Beyaz Rusiyeniñ sıñırlarından girmiş ediler ve Kiyevge keldiler. Kiyevge yaqın ya da oradan uçaqları evelden de qullanmıştı, raket sistemaları. Amma şimdi Moskovaya bu yeterli degil. Moskova şimdi Beyaz Rusiye devlet olaraq. Ve kendi askerlerinen, Beyaz Rusiyeniñ askerlerinen cenkke girişini Moskova şimdi Lukaşenkonı mecbur etmege tırışa. Ve aynı zamanda şimdi bu ruslar tarafından böyle de-fakto işğal etilgen Pridnestrovye, Tiraspol taraftan da şimdi olar düşüneler, orada o qadar çoq olmasa da, amma aşağı-yuqarı bir 5000-e yaqın Rusiyeniñ askerleri bar, 3000, 5000-e yaqın ve orada çoq silâhlar bar da, sovet zamanından çoq depolar, skladlar bar orada. İşte mana bu eki taraftan Ukrainaya qarşı yeni ücümlar olacağınıñ riskleri şimdi çoqlaştı. Maña köre, şimdi kerçekten de eger Moskova bu yeni taktikanı qabul etmiş olsa, Putinniñ qafasında işte becerdikleri qadar Ukrainanı ezmek, insanları öldürmek, o vaqıt Putin ne olsa olsun Lukaşenkonı mecbur eter soñunacek ve maña köre Lukaşenko mecbur mecbur olur degenim, işte Putinden qorqup böyle qarar alır ve Beyaz Rusiyeni büyük işte cenkke gidirmesine emirler verir. Ya dünya, siziñ fikiriñizce, bugün Ukrainanıñ ğarbiy ittifaqdaşları, bizge yardım köstergen ittifaqdaşlar ne qadar bu mesele etrafında semereli ve samimiy? Çünki bir çoqları dey ki, ebet, bizge bizim ittifaqdaşlarımız yardım eteler, amma öyle derecede yardım eteler ki, Ukraina bu savaşnı ğayıp etmesin, mağlübiyetke oğramasın, amma tamamen de zafer qazanmasın. Yani böyle dozlı şekilde yardım berile deyler. Yani şimdi Putin de böyle biraz düşüne de, Putin şimdi ana bu Rusiye tarafından bombalanması ve raketleri bıraqması ziyadeleştirdiği sebebinden işte birisi ana bu Batı ülkelerin siyasetçileri işte olar da biraz saqınsınlar da gelecekte daha çoq zorlaşmasın deyip Ukrainağa biraz basqın yapıp işte bu Rusiyeniñ faydasına bu cenkni toqtatması toqtatmasına ketirsinler. Amma maña köre burada Putin aynı ters yapa. Eger şimdi Putin bombalar bıraqmayıp yeniden böyle çoq keskinleştirmeyip da, amma her kün sabadan aqşamacek böyle bir propaganda yapsa edi, biz işte azırmız cenki toqtatmağa, biz insanlar öldürgenini istemeyik da bilmeyim, işte oradaki bilmeyim insanlar Hersondaki, Zaporojye taraftaki ve Qırımda 8 sene evelsi olar kendileri istediler. Ve böyle çoq böyle bir propaganda yapıp Batı ülkelerine biraz işte bularnı qafalarına gidirip olarnıñ tarafından Ukrainağa basqın yapıp da dersin ki bazı topraqlarından vazgeçip de amma Ukrainanı da saqlamaq ve Avropada cenkni toqtamaq böyle bir pozitsion alsa edi, maña köre o vaqıt bir şanslar bar edi bazı ülkelerin böyle simpatilerini, ülkelerin degil, siyasetçilerin. Amma böyle insanları daa çoq ziyade qan töküp, ne qadar böyle qorqutsa Batıdaki siyasetçileri, amma o qorqudan kendisine qazanmacaq Putin, deyim de, aynı ters olar Aksine çalışır. Olar deycekler ki, yoq, o zaman daa çoq tireneyik da, çünki bu ölümler bizim ülkemize gelmesin. Amma sizge çoq yahşı tanış olğan Türkiye Cumhurbaşqanınıñ yardımcısı İbrahim Kalın bugün böyle bir açıqlama yaptı, dedi ki, Türkiye Avropa Birliginen, umumen Batınıñ yaptırımlarına qoşulmaycaq, zira özüniñ iqtisadiyatına zarar bermek istemey. Bu tsitatağa ne dersiñiz? Her bir ülkeniñ siyasetçileri birinciden kendi devletleriniñ meraqına işte hızmet eteler ve burada men hiç bir şey qarşılıq söylemeye olmam. Amma bu fikirin etrafında biraz kendimin böyle düşüncelerimi açıqlaya bilirim. Tamam, olabilir ve burada haqları bar. Yoq demem. Amma yarın öbür kün her bir ülke böyle bu geografiyada askeri tarafından çoq qocaman bir devlet kendi qomşusına qarşı böyle cenk başladığı vaqıt her bir devlet kendisiniñ tek meraqlarına baqıp da aslı bu geografiyadaki olğan mecburiy deñişmelere girişmeycek olsa ya da kelecekte olacaq riskleri köz ögüne almaycaq olsa, bu dünyanıñ soñu ne ola bilir? O sebepten, o sebepten men der edim ki, doğru, birisi kendi devletine qarşılıq yapmasın, amma devletke qarşılıq tek bugün degil de, bugün yapmadığımızdan yarın daa çoq ziyade ola bilir. O sebepten devletlerimizniñ, milletlerimizniñ kelecegini daa çoq ziyade düşüneyik de, bu bugün olğan faciaların yarın daa çoq ziyadeleşmesine yollarını bugün qapatayıq. Yani taqip etecekmiz, çünki bu bütün dünyanıñ kelecegi aqqında söz kete. Ve aynı zamanda şimdi biz bu dünya muzakereleri aqqında laf etkenimiz vaqıt bugün böyle bir haber peyda oldı ki, noyabr ayında ötkerilecek G20, G20 sammitine Putin qoşulacaq eken. Bundan evel onı davet etken ediler ve faqat böyle bir cevap alınmağan edi. Şimdi İndoneziya Cumhurbaşqanınıñ oña bergen teklifini, bu teklifini qabul etken Putin ve anda canlı şekilde iştirak etecegi aqta aytıldı. Bizim bilgen malümatlarımızğa köre, Cumhurbaşqanı Zelenskiy de bu toplantığa qoşulacağı aqqında malümatlar tarqatılğan edi. Şimdi ya o birisi, ya digeri mi? Nasıl olacaq sizce? Ukraina devlet olaraq bu G 20 toplumın içine girir girmey, çünki bizim ekonomikamız o qadar yüksek şekilde degil. Amma Ukrainanıñ Cumhurbaşqanını Volodımır Zelenskıynı bu kelecek toplantığa mahsus böyle ürmet etip, musafir olaraq orayğa davet ettiler ve çıqışuv teklif ettiler. Ve Zelenskiy mayıs ayınıñ soñlarında dedi ki, men buña razıyım, dedi, Putin orada olmasa. Fikiri öyle edi. Şimdi ve Batı ülkeleri İndoneziya şimdi bu senedeki toplaşuvın saibi. Olar davet eteler. Çünki olarıñ bu oradaki işte tüzükleri böyle yoq allem, amma olardaki işte böyle añlaşqan printsiplerine köre er sene bu körüşüvler ayrı-ayrı ülkelerde ola ve evin saibi çağıra işte bu G 20 toplumığa kirgen devletlerin liderlerini. Ve Putin'i formal şekilde çağırdılar ve bugün, bugün edi bütün evin Peskov dedi ki, Putin qabul etti ve kelecek. Ve bugün dedi. Bugün. Şimdi baqıñız, burada bir intrig degil de, maña köre, burada büyük bir çalımsız ve men asıl haqsız demem, amma maña köre, burada hiç bir olum, olması böyle bir durumğa keldik. Çünki Rusiyeniñ lideri Putin 8 seneden belli Ukrainağa qarşı cenk alıp bara. 3 aydan ziyade şimdi her gün o, esas Ukrainayı bombalaylar. Binlernen insanlar öldürüldü. Bütün dünyanı şantaj yapa. Ve şimdi oraya kelip selam aleyküm deyip 20 dane diger 19 dane diger liderlerinen bir sırada olacaq. Belki de qol da uzatacaq, belki de alacaqlar Evet. qolunı. Ve ondan da başqa orada çıqışlar yapacaq ve kendisinin pozisyonunu orada seslendirecek. Diyecek ki biz birisini öldürmedik. Yalan söyleyecek. Yalan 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 söyleyecek ve digerlerine siz yalancı diyecek. 19 tane diger liderlerge. Men şimdi bilmeyim. Dünya dünya degil işte bu şimdi durum biraz böyle çoq men şimdi bunıñ nesini körmeyim. Böyle bir nasıl. qarar alabilirler, çünki burada İndoneziyanıñ cumhurbaşqanı birinciden kendi kendisini biraz çalımsız böyle pozisyonğa qoydı. Davet etti de, şimdi davetini nasıl artqa çekip alsın? Maña köre, şimdi bu liderler tez-tez toplanıp, kendileriniñ printsiplerine bir deñişme kidirişleri kerek. Çünki 20 bu ekonomikaları işte yüksek olğan devletler toplumına Eger aralarından diger qomşularına cenk başlağan soyları olsa, olar bu toplantığa qatılmağa olmaz deyen öyle bir bir deñişme alışları kerek. Amma bu menim düşüncem, bilmeyim nasıl yaparlar. Ve prezident Zelenskıynı da zor durumğa qoydılar. Şimdi ora Zelenskıy içün oraya barıp kene de Ukrainanıñ durumını ve Ukrainanıñ beklediklerini añlatması çoq önemli bizim içün. Şübesiz. Amma şimdi nasıl varacaq da orada bu tatil, katil, katil Putinniñ yanında duracaq? Ya Bilmeyim. Zelenskıy baştan şart qoydı da, belki de onıñ şartını qabul etmegenlerinden artıq red etmek zaruriyetinde. Ebet, burada diplomatlar onıñ bir çaresini bulunırlar. Maña köre, o vaqıt belki de Zelenskıy online çıqa bilir. Ve online çıqtığı vaqıt, men eminim, Putin orada zalda olmaz, kendisi kiter. Çünki bekleycek de ne söyleycek Putin. Yani Baqarıq. taqip etecekmiz, daa noyabrge vaqıt bar, baqarmız, taqip etermiz. Aynı zamanda şimdi Kirill Budanov, kene Budanovğa qaytamız, çünki çoq açıqlamalar yapa, dey ki, bu savaş yılnıñ soñuna qadar yekünlenecek ve yılnıñ soñuna qadar Ukraina 91 senesiniñ sıñırlarına qaytacaq. Asılında, Bu Budanovnıñ yapqan açıqlaması bu ilk defa yapılğan bir açıqlama degil. Bu artıq bu açıqlama bir çoq defalar tekrarlana ve er intervyusında bu tezisni Budanov seslendire. Demek ki, Budanov bir şey bile ya da nasıl? Bu Qırım da dail olmaq üzere, yani yañı yılğa qadar Qırımğa qaytma ihtimalımızmı bar? Ne dersiñiz? Ya boften yerge aytmaz edi de o qadar defa. Elbette, Budanov çoq önemli böyle bir devlet strukturasınıñ rehberi, başlığı. Ve elbette, biz körüşmüştik bu cenk ögünde bir-eki afta evelsi ve onıñ söyledikleri çoqusı olıp çıqtı. O sebepten, siz söylediğiñiz kibi, Sebepler vardır öyle söylemesi, amma çünki men o sebepleri bilmediğim içün men böyle bir diplomasi şeklinde söyleyebilirim. Davranayıq hepimiz kendi yerlerimizde de ve Budanov söylediği mıtlaq bu seneniñ soñuna olsun da ve azat Qırımğa hepimiz varıp orada qaytıp milletimiznen qavuşayıq. İhtimal, siziñ fikiriñizce, ne qadar mına Qırımnıñ qaytması bu savaş neticesinde anda arbiy areketlerniñ olması? Bu cenkiñ keteyatışını kösterecek. Şimdi. Net bir şey aytıp olamaymız. Elbette, kerçekten de yoq. Çünki bilesiñiz, cenk ketkeninde ve her kün böyle büyük deñişmeler olduğunda böyle bir plan şekilinde, işte, sentâbrde bu olur da, oktâbrde böyle keter, men istemem öyle kendime böyle bir vazife almağa. Çünki cenk, böyle keskin cenk kettiği vaqıt tek askerlerge bağlı da, etrafta çeşit türlü diger sebepler de bar. İnşallah, Allah taraftan da bazı beklediklerimiz gelir ve Rusiyeniñ durumu daa çoq yamanlaşır. Baqarıq. Ve Qırım azat etilgen soñra bizim içün önemli say sanlarnı biz artıq Vatanımızda qayd etermiz ki, tünevin, malüm olğanı kibi, 26 iyün Qırımtatar Milliy Bayraq Kününi qayd etti qırımtatarları, bütün dünyada yaşağan qırımtatarları ve hususan, demek, Ukrainanıñ ana qıtası ve Qırımda. İşte, bu yüz bergen, ötkerilgen tedbirlerden siz şahsen memnün qaldıñızmı? Siziñ planlaştırılğanıñız şekildemi er şey ketti? Qırımtatar Milliy Meclis tarafından planlaştırılğan çoq tedbirleri biz yahşılıqnen ötkerdik. Birinciden sağ olsunlar bütün insanlarımız, amma men Qırımdan başlamağa isteyim, çünki Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımda şimdi böyle önemli künleri de tarihimizde ya da yaşayışımız içün. önemli olğan böyle tedbirleri keçirmesi zor ola. Amma tünevin çoqusı bunı Feysbukte, diger internet bağlarında körmüştir. İnsanlarımız kendileri yaşadıqları yerlerinde qırımtatar milliy bayraqlarını köterdiler, fleşmoblar yaptılar. Meclis azaları, diger böyle milletimizniñ içinde körümli insanlar çoq sağ olsunlar. Qırım tirene, bu çoq yahşı. Ve eger Ukrainayı alsaq, esas Ukraina taraflarını. Şimdi Ukrainağa keçmezden evel, bağışlar, sözüñizni böldim, bundan evel rus işğalcileri bizim Milliy Meclis azalarımız, faal vatandaşlarımızğa bu tenbiylev mektüpleri darqatqan ediler. Siz şahsen bu aqta tarif etken ediñiz. Yani bu tenbiylev mektüplerinden soñra iç bir basqı, iç bir şey yapılmadı. Doğrumı añlayım şimdilik? Çoq şükür. Daa haberler alırıq, amma şimdi bugünecek daa öyle haberler gelmemişti. Şimdi biraz bilesiñiz, kanallar da şimdi zorlaştı da, bu kommunikatsion kanalları, ve daa baqarıq, ne ola bilir daa, ya ne oldı. Esas Ukrainada çoq yerlerde, işte Kiyevden başlasaq, Kiyev şeeriniñ belediye belediye binasınıñ yanında, Kiyev milliy universitetiniñ yanında, Ukraina Dış baqanlığı binasınıñ yanında qırımtatar milliy bayraqları köterildi, tiklendi. İnsanlarımız az olsa da, çünki bilesiñiz, şimdi çoq Qorantalarımızın yarısı burada yoqlar, balalarımız, hanımlar episileri şimdi evakuatsiyadalar. Amma ne olsa da bu tedbirleri ötkerdik, sağ olsunlar iştirak etken kişiler. Vilâyetlerde Lvov, Lvovda çoq yahşı keçti. Sadovoy, bu Lvov belediye başqanı tebrikledi insanlarımızı. 30 dane ziyade böyle şeer, turistler çoq kelgen qavelerde qırımtatar milliy bayraqları asıldı ve bütün yazda öyle duvarlarında asıldı, dışarıda degil de, böyle istediler olar. Dedi, Odessa tarafta, Odessada körüşüvler oldı. İşte, planlarımızı ötkerdik, sağ olsunlar. Ve tek qırımtatarları degil, diger milletlerden de qoşuldılar. Qırımdaki çıqmağa mecbur olğan kişiler, Kiyevdeki ukraineler. Siz de çoq sağ oluñız, televizion kanalımız ATR yahşı etip bularnı episini hemen o künü da bile haber olaraq, süjetler olaraq kösterdi. Vazifemiz. Ebet, Qırım haber ajentsiyası, sağ olsunlar episi. Aynı zamanda Qırım evinde de tedbirler ötkerildi. Ebet, saat dörtte Qırım evinde de. Bir kün içinde çoq tedbirlerimiz oldı da, şimdi, bilesiñiz, bu künleri Qırım evinde yahşı bir tedbir ötkerildi. Ahtem Seyteblayev, Qırım evi başlığı çoq, o da sağ olsun, oradaki arqadaşlar. Soqaqlarda böyle foto sergisi yapıldı ve Qurultayımızlarnen bağlı böyle tarihiy fotolar kopiyaları orada böyle stendlerde kösterildi soqaq boyunca. Hayat şimdi öyle ki, em böyle körümli tarihli künler var, amma insanlarımıznıñ da yaşayışı var. Tünevin aqşam duamıznen künümizni bitirdik, çünki Ridvan ağamızı, Ridvan ağa İbraimov, Melitopoldeki bizim Azat teşkilâtımıznıñ başlığı, bilesiñiz, ya üç kün evelsi keçinmişti, dört kün evelsi ve tünevin üçü edi. O duanı da tünevin keçirdik. Refat ağa, bilesiñ, ne soraycaq edim? Böyle Qırımda bu kibi tedbirlerniñ kütleviy şekilde ötkerilgenini sıq böyle hatırlaysıñızmı? Aqlıñıza kelemi böyle balaban tedbirler ötkerilgenini? Ve siziñ fikriñizce, Qırım qaytqan soñra aynı ruh, aynı ilham olacaqmı bizde? Biz Qırımtatar Milliy Bayraq Kününi Aqmescit şeeriniñ merkez meydanında, men şimdi Simferopol, Aqmescitni qonuşsaq, yoq, Kezlevde de, Qarasuvbazarda da, diger şeerlerde, biz bu kününi işte endi-endi alışmaya başlamıştıq da, çünki eki biñ onuncı senesi. Qurultayımızda qabul etildi dedi de, işte 26 iyün Qırımtatar Milliy Bayraq Künü deyip, o zaman bizim burada gençlerimizin teşkilâtlarınıñ çoq büyük rolü vardı. 2012, 2011'de, 2012, 13 seneleri biz bularnı bu balalarımız içün böyle çoqsunu düşünür edik de ve ötkergen tedbirlerimizin çoq neleri, işte qısımları balalarımızğa ve medeniyetimizge bağlı edi. O vaqıt orada yarmarkalar da bilmeyim bir şeyler, soñ aqşam büyük bir kontsert şekilinde böyle ötkermeye başladıq ve milletimiz bu 20 milliy Qırımtatar Milliy Bayraq Kününe çoq böyle yaqınlaşmağa başladı ve men eminim bu tünevin men Hakan Qırımlınıñ söylediğini biraz dinledim de ve babasını rahmetli Ahmet ağa İhsannı hatırladığı vaqıt dedi ki, babamın çoq büyük ideyası var edi de milletimizin tarihinde tek böyle facialarnen bağlı, tek acınen bağlı künler olmasın da böyle quvanç içün de olsun deyip, işte babam bu böyle ideyalarını düşünür edi deyip böyle anlattığı vaqıt, işte men de buña kelmeye isteyim. Qırımtatar Milliy Bayraq Künü milletimiz içün böyle quvanç, böyle güneşli bir ideya şimdi körüne. Ebet, Qırımda degil. Men Qırımda hatırlayım, 2014 senesi biz bunu ötkerdigimiz, endi Qırımda Rus işgalcileri vardı ve olar bizi mecbur ettiler Fontanı qasabasınıñ bu orada bir bu qurulmağan o vaqıttaki mektebin ögünde bir meydan var edi. Qırımtatar evleriniñ çoq binalı evler var edi de. Ve orada men çıqışıv yaptığım vaqıt, baqtığım vaqıt binaların üstünde snayperler var edi. İşte öyle bizi bir qoralayıp, qoralayıp aldılar edi o vaqıt da. İşte ruslar kelgen soñ bütün oradaki hayatımız, alıp barğan işlerimiz böyle qoraların içinde o vaqıt başlanışı edi. Mına aynı ilham, aynı ruh 2014 senesinden soñra Qırımğa qaytqanımız qaytqanımızdan siziñ fikriñizce olacaqmı? Mına halqta bu ilham, bu milliy ruhı şimdi angi derecede? Menimce daa çoq, menimce daa çoq ziyade olacaq. Daa çoq ziyade olacaq. Men bazı insanlarımıznıñ söyledikleri raatsızlarınıñ farqına baram. Çünki 8 seneden de fazla işgal devam ete. Daa belki de 1-2 seneler olur deyler bazıları. İşte biz siznen deyik ki, inşallah bu seneniñ soñuna qayta bilirik ya da gelecek senesi biz dedik işte Budanov dey, biz de oña qoşuluyıq. Allah bersin. Amma amma ve bazı insanlarımız işte bu böyle buña esaslanıp deyler ki, oradaki gençler öse ve Rusiyeniñ propagandasınıñ içinde moralleri, mentaliteleri deñişe ve Allah köstermesin de olar milliy ideyamızdan uzaqlaşmasınlar, milliy ruhsuz olmasınlar. Böyle bir qorqu mende de bar, saqıntı bar. 8 yaşta oldı balalar Amma çünki. ebet, 14 gerçekten senesi de. olğan. Amma kene de o qadar şimdi bilesiñiz oradaki adaletsizlik, basqınlıq ruslar tarafından yapılğan, o qadar insanlarımız türmelerde, o qadar insanlarımız şimdi qaçaq oldular, mecbur oldular Qırımdan gitmeye. Şimdi bu insanlarımıznıñ potentsialı o qadar çoq böyle böyle körümli olacaq da o vaqıt, çünki bu insanlar çoq şeyler kördiler ve amma oradaki da milletimizi şimdi milletimizin içinde olğan, milletimizi saqlağan ve rus işgalcilerge yaqınlaşmağan insanlarımız, olar da tez-tez aman böyle kene de ateşlenecekler. Bu, baqıñız, menim yaşım bayağı da, onıñ içün men size köre Rusiye, Sovet Birligi dağıldığını hatırlayım. O vaqıt aslı 70 qaç sene, 73 sene keçmişti ya Rusiye, bu Sovet sisteması qurulğanınen. İnsanlar dersin ki, qaç nesil orada peyda oldı, menim kibi soyları. Amma o qadar añladıq ki, yaşadığımızda o qadar añlamıştıq Sovet Birligi ne olğanını ve yıqılmazdan önce bizler endi ateşlenip gitmeye başladıq ve birisi aslı bir göz yaşı orada aqtırmadı, ana Sovet Birligi. Orada ruslar Qırımnı. bıraqıp qaçtıqları vaqıt orada aftalarnen bayram olacaq ve bu bayramnı alıp barğan qırımtatar milleti olacaq. Amin, inşalla. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, yayınımızğa, studiyamızğa kelip suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Sayğılı arqadaşlar, men ise sizlernen, ne yazıq ki, sağlıqlaşmaq mecburiyetindem ve faqat siz ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız, şimdi yayınımıznı Zaman informatsion programması devam ete, bizim mühbirlerimiz sizlerge soñki eñ aktual haberlerni ukrain tilinde tarif etecekler. Yarın, Allah qısmet etse, körüşkence.